Nyob zoo na yog kuv los teb tus no koj hais tias niam Maiv cas koj tsuam ua luaj na yom, tias kom muaj dab tsi kuv tsis txhob muab tso saum no. Kuv twb tsis tshuav leej twg, kuv tsis tso saum no kuv yuav tso tau rau qhov twg? Kuv ntseeg tau hais tias 100 feem pua peb txhua txhua tus niam tsev thaum lub sij hawm peb lwj siab, peb tsis muaj txoj hauv kev tawm, peb yeej yuav seev rau saum online no xwb. Vim tias yus seev rau saum no, muaj tus cem yus los yeej muaj tus uas los hais lus txhawb yus lub zog. Tab sis kawg yus tsis muaj ib lub qhov chaw tso pa yus thiaj tau seev rau saum no. Qhov uas nej phom pom kuv qhia quaj quaj no mas kuv tsis yog quaj rau txiv neej na. Hais ncaj ncaj tias txiv neej tsis tseem ceeb npaum ntawd rau kuv quaj. Nej muaj coob leej ntau tus nej hais rau kuv hais tias ua cas kuv twb yog tus poj niam muaj peev xwm, kuv twb yog tus poj niam ua tau ib puas tsav yam, tab sis ua cas kuv pheej mus quaj rau txiv neej? Kuv qhia rau nej os, kuv tsis yog quaj rau txiv neej os, kuv quaj rau kuv txoj moo. Kuv quaj rau kuv tus kheej hais tias ua cas zoo li no, txhua yam nws pheej zoo li no. Yus quaj rau yus txoj moo, yus quaj rau yus li xwb pab heev. Es yus quaj xwb na, kuv tsis yog quaj rau txiv neej os. Thaum xub thawj no mas kuv ntseeg ntseeg siab kuv lub qhov muag ntsia neeg os, tab sis ua mus ua los no kuv tsis ntseeg siab lawm. Tam sim no kuv tus kheej kiag kuv twb tsis ntseeg na yom, kuv tsis meej cai kuv tus kheej, kuv txoj kev xav, kuv txoj kev xav hais tias tam sim no kuv xav tau dab tsi lawm tiag tiag na. Kuv qhia rau nej hais tias kuv ntseeg tau tias nej txhua leej txhua tus los yeej muaj siab muaj ntsws ib yam nkaus, nej yeej yuav muaj lub sij hawm uas nej zoo li kuv uas nej yuav qhia tsis tau rau leej twg, uas yus tsis pom qab yuav ua li cas yus thiaj li muab tso tawm rau saum online no es kom yus hnov tau hais tias nyem nyom me ntsis, kom yus dim pa me ntsis, nws zoo li ib lub zais uas muab tshuab pa, yus muab tso pa tawm me ntsis no yom. Yus quaj vim tias yus tu siab rau yus txoj moo xwb lawm, yus tsis yog quaj rau txiv neej os. Kuv ntseeg tau hais tias nej cov uas nej thuam thuam kuv hais txog tias cas kuv twb khwv khwv tau nyiaj kuv pheej mus quaj rau txiv neej, kuv ntseeg tau hais tias yog nej ua lag luam poob tsawg ntsug, ua tsawg ntsug los poob tsawg ntsug los nej yeej yuav tu siab ib yam li kuv, nej yuav tag txoj kev cia siab, nej cia li tig los xoom xaim nej tus kheej, tsis meej cai nej tus kheej ib yam nkaus li kuv no yom. Kuv los hlub tsawg tus los yeej, yus twb pom tau hais tias yus twb ua zoo tshaj plaws lawm, yus twb sab tshaj plaws lawm, tab sis tus neeg ntawd nws twb tseem tias tsis tau txaus, twb tsis zoo ib qho dab tsi rau nws uas yus twb hnov tau hais tias yus sab sab tshaj plaws na yom, los lawv twb tseem tsis tau pom yus ib qho zoo. Nyob hauv lawv zam muag yus tseem yog tus neeg phem qees, tsis hais txhua txhua tus uas yus ntsib, txhua txhua txoj kev hlub uas yus tau phaj rau yus lub neej na yom, los zoo nkaus ib yam li nej. Nej cov uas nej muaj moo rau txoj kev hlub ces nej mus ua lag luam ib yam nkaus li. Nej ua tsawg ntsug los cas plam tas li, poob peev tas li, nej mus ua tsawg cim qoob loo los yeej tsis tau noj ib yam nkaus ces yeej ua rau nej tu tu siab, nej cia li tig los xoom xaim nej txoj moo, nej cia li tig los xoom xaim nej tus kheej hais tias yog vim li cas nws pheej zoo li ntawd na yom. Cas qhov yus quaj quaj no ces tsis hais tias yus vwm vwm rau txiv neej, tab sis yus pheej xav tias ua cas yus khoob kab tam yus, ua cas lub neej no nws pheej zoo li no na, ua cas lub ntuj pheej cia yus los ntsib tej yam zoo li no na yom. Yog yam uas yus ntshai tshaj plaws uas yus tsis xav ntsib, tab sis thaum kawg yus pheej tseem tseem ntsib ces ua rau yus tu tu siab ces yus thiaj li quaj na. Kuv xav hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias, nej muaj coob leej ntau tus hais tias muaj dab tsi txhob tso rau saum online, tab sis kuv xav kom nej, yog nej cov uas nej ua tau nej tus kheej es nej muab chaw tso pa, nej tsis tso los kuv nrog nej zoo siab, tab sis kuv no ces kuv tsis muaj leej twg na yom, kuv ib leeg kuv tsuag tsuag no, kuv tsis paub yuav tso pa rau leej twg ces kawg kuv tso rau saum no xwb na. Txij lub no mus kuv yuav tsis meej cai kuv tus kheej, kuv yuav tsis ntseeg siab rau kuv txoj kev xaiv neeg thiab ntsia neeg lawm. Txij lub no mus kuv mam lees txais kom tau kuv txoj moo. Nws zoo li ntawd xwb. Ok, tus no koj comment hais tias hlub koj tus kheej es txhob muab koj tej nyiaj pub rau txiv neej siv. Muaj nyiaj ces muab hlub yus tus kheej thiab koj niam thiab koj txiv xwb. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug rau koj cov lus zoo zoo na. Suav txij hnub no mus kuv mam li noog nej hais os, kuv mam li ua raws li nej qhia kuv lawm xwb os. Yav tas dhau los kuv tham tus twg los nej twm kuv los kuv nim tsis ntseeg. Kuv nim ua dig muag ntsuav, hnub no tus mob thiaj yog kuv. Suav txij hnub no mus kuv mam li ntseeg nej os, kuv mam li noog nej hais. Txij hnub no mus kuv yuav tsis pub kuv tej nyiaj rau ib tug txiv neej siv li lawm. Yog kuv muaj nyiaj siv theem qhab ntawd ces kuv mam coj mus hlub kuv niam kuv txiv thiab coj mus hlub tej neeg txom nyem. Ntshai kuv tseem tau koob hmoov os. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej tseem pab hlub kuv thiab pab twm kuv na. Ua tib neeg nyob ces muaj pib los yeej muaj xaus, muaj tham los yeej muaj tso. Txoj kev sib tso no nws tsis yog yus ib leeg, tab sis naj xav dais hais tias yus tau hlub leej twg ces yus hlub tag tag siab tag ntsws ces thaum uas sib tso ces yus thiaj li mob mob thiab muaj teeb meem ces yus thiaj tus hlub heev dua ces yus thiaj tus mob heev dua xwb os. Txij hnub no mus kuv mam li noog nej hais, kuv mam li tsis ua li ntawd ib zaug ntxiv los. Txij hnub no mus kuv mam hlub kuv tus kheej, kuv tej nyiaj txiag los kuv mam li muab siv kom muaj chaw txawb chaw rau. Yog kuv muaj nyiaj coj mus liab txiv neej ces kuv mam coj mus pab tej neeg txom nyem muaj mob muaj nkeeg, pab tej neeg uas tej neeg laus neeg txom nyem ntshe yus tseem tau koob hmoov os. Suav txij hnub no mus ces nej yuav pom kuv, yog kuv muaj nyiaj hnub twg ces kuv mus tham npus hlub tej neeg txom nyem lawm xwb, kuv yuav tsis ua dog ua dig zoo li yav tas los lawm os na. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, ntog ntog ob peb teeg yus ntse zog mas. Tab sis tsis ua cas, yus tseem muaj txoj sia tseem tsis tau tuag ces yus mam li pib dua. Txawm li cas los ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, es nej tseem pab qhia kuv thiab os. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej cov lus txhawb zog uas nej tseem haib kam lees cai rau kuv thiab na.